Fecha 17 de la segunda división profesional. Aquí están en todos los goles. Villa Teresa y Cerrito empataron 2-2 en el Viera. Diego Denis, el 1-0 para Villa Teresa. Mauro Aldave de penal. El empate para Cerrito. Jonathan Sousa Mota. Otra vez el 2-1 para Villa Teresa. Y Diego Carril, el empate definitivo en la cancha del Montevideo Wanderers. Miramar Misiones goleó 5-1 a Huracán. En el Méndez Piana, Cristian Colman, el 1-0 para los Monitos. Este es el segundo por parte de Federico Ramos. Va a llegar el tercero. Lo hace Maximiliano Castilla. El descuento para Huracán. Álvaro Apólito. Damián Álvarez en contra. Es el que anota el 4-1 para Miramar Misiones. Y luego del error del guardameta, llega el 5-1 definitivo que lo aporta Cristian Colman. En el Trócoli, goleada de Central Español, el equipo del Ronco López. 4-0 frente a Torque. Agustín Miranda, el 1-0. Clementino González, el segundo. Otra vez Agustín Miranda, el tercero. Y Joaquín Martínez, la goleada para el elenco palermitano. En el Uvilla de Melo, goleada de Plaza Colonia, 3-0 frente a Cerro Largo. Maximiliano Freitas, el 1-0, el segundo para los Patas Blancas. Francisco Vega y Cristian Malán cerró la goleada en el Uvilla. Rocha le ganó 3-2 a Progreso jugando en el Sobrero. Foletti, el 1-0 para los Gauchos. Matías Arismendi, el empate para Rocha. Cristian Gutiérrez, el segundo para el Celeste del Este. Pablo Muñoz, luego de que el arquero le contuvo el penal, el segundo y el empate. Y Gastón Garaza, el tercero para Rocha, que venció 3-2 a los Gauchos. Boston River se impuso 3-0 a Deportivo Maldonado en San José. Facundo Moreira, el 1-0. Raúl Tarragona, el segundo para Boston River. Y Serafín García cerró el partido en San José. Canadian le ganó 2-1 a Villa Española en el Obdulio Varela. Santiago El Bigote López, el 1-0 para Villa Española. Pero luego Nicolás Barán empataba el partido. Y Martín Rodríguez, el segundo para Canadian.